Does your knee also hurt while walking and climbing stairs? Then this video is for you. Your knee joint is very crucial for movement and stability. And at the center of it lies cartilage, एक smooth tissue जो आपके joint को lubricate करने में help करता है. But over the period of time, ये cartilage break down होना start हो जाता है, जिसकी वजह से pain और stiffness तो होती ही है, बल्कि आपका walking pattern भी change हो जाता है. And you start to limp while walking. Hence, I recommend you with DonJoy Reaction Web Brace, जिसका सिलिकॉन वेब डिजाइन ना सिर्फ आपके जॉइंट को प्रोटेक्ट करता है, बल्कि बायलेटरल हिंजेस आपके जॉइंट में वेट बेयरिंग और वेट शिफ्टिंग में भी हेल्प करते हैं. Hence, walk pain free and confidently with DonJoy Reaction Web Brace.